Güller ve Günahlar dizisi 3 haftalık aranın ardından bomba gibi bir bölümle dönüş yaptı. Her şeyden önce Cihan'ın tüm pisliklerinin ortaya çıkması herkese nefes aldırdı. Fakat Cihan'ın artık çok daha karanlık bir yüzünü görmeye başlayacağız. Bunun yanında Tibet'in oğlu Aksel'in ölümünden Serhat'ı sorumlu tutacağını sizlere söylemiştim. Bu yüzden Tibet artık Kader'in başına büyük bir bela olacak. Çünkü başka çocuğu olmayan Tibet, Kader'i kendi vesayetine almaya çalışacak. Tabii ki bunu yapma sebebi de Serhat'a acı çektirmek istemesinden kaynaklanıyor. Aynı zamanda Ebru'nun da Cihan'la ilişkisi çıkarsa Zeynep'in Serhat ile olan ilişkisini ortaya atacağını da söylemiştim. Nitekim Ebru kendi foyası ortaya çıkınca ablasını suçlamaya başladı. Peki Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Berrak'ın planı ne? Cihan bundan sonra ne yapacak? Ve en önemlisi büyük patron ortaya mı çıkıyor? Gelin incelemeye başlayalım. Tabii öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle yeni bölümün en bomba detayı Serhat ile Zeynep'in basına vereceği röportaj olacak. Çünkü bu röportaj bir yandan Serhat ile Zeynep'in birbirlerine olan aşklarının itirafı olurken bir yandan da Berrak'ın çıldırmasına sebep olacak. Berrak zaten açık açık kızlarını Serhat'a karşı kışkırtacağını söylemişti. Röportajdan sonra ise artık daha da kötü bir hale gelen Berrak, Zeynep'in zarar görmesi için elinden geleni ardına koymayacaktır. Peki Tibet ne yapacak? Biliyorsunuz ki Tibet oğlu Aksel'in ölümünden sonra büyük bir çöküş yaşadı. Aslında Aksel'in ölümüne sebep olan kişi kendisi. Çünkü otele kaçak kişileri sokmaya çalışan kişi kendisiydi. Yine de Tibet bu olanlardan bir ders almayarak oğlunun ölümünden Serhat'ı sorumlu tuttu. Şimdi ise Tibet'in en başlıca planı Zeynep'i eline almak için Kader'i kullanmak olacak. Çünkü Tibet'in şu an asıl amacı Serhat'ın acı çekmesini sağlamak. Serhat'ın Zeynep'e verdiği değerin farkında olan Tibet de Kader'in vesayetini alarak Zeynep'in yanında kalmasını sağlayacak. Serhat her ne kadar bu duruma karşı gelmeye çalışsa da Zeynep, Kader için bu duruma katlanmak zorunda kalacak. Aynı zamanda Zeynep'in Tibet'in evinde kalması birçok kişinin dedikodu yapmasına sebep olacak. Bu durum hem Zeynep'i hem de Serhat'ı çok daha zor bir durumda bırakacak. Tibet, Kader'in gerçek babası olmadığını bilmesine rağmen aslında bunu büyük patronun ortaya çıkmaması için kabul etmek zorunda kaldı. Şimdi ise psikopatça bir tavır sergileyerek Kader'in kendi kızı olmadığını bilmesine rağmen ona kendi kızıymış gibi davranacak. Peki Serhat ne yapacak? Serhat aslında ilk baştan beri Kader'in babasını yani Berrak'ın aşığını aramakta oldukça ısrarlıydı. Fakat Tibet'in Berrak'ın aşığı olduğunu kabul etmesinden sonra bu durumu gerçek olarak kabullendi. Ancak Kader'in babasının Tibet olmadığını bilmiyor. Aksel ölmeseydi gerçekleri Serhat'a anlatarak her şeyi ortaya dökecekti. Fakat Aksel'in ölümüyle gerçekler bir kez daha ortaya çıkmadı. Yine de çok yakın bir zamanda Serhat, Kader'in gerçek babasının Tibet olmadığını öğrenecek. Çünkü Tibet, Kader'in vesayetini almak isterken babası olduğunu iddia ederek işleri kolaylaştırmaya çalışacak. Fakat Serhat bu durumdan emin olmak için DNA testi yapılmasını isteyecek. Burada da Berrak araya girerek yine bir oyun çevirmeye çalışabilir. Fakat günün sonunda Serhat gerçekleri öğrenecek. Peki Cihan ne yapacak? Cihan'ı fragmanda bile göremesek de hem Serhat hem de Tibet tarafından kovulan Cihan şu an tek başına kalmış durumda. Azra'nın da son anda Mustafa tarafından kurtarıldığını gördük. Aynı zamanda Azra polise teslim olacağını da söyledi. Fakat burada muhtemelen Mustafa Azra'nın hapse girmemesi için kendisini feda edecek. Yani kazayı yapan kişinin kendisi olduğunu söyleyecek. Cihan ise şu an ağır yaralı olsa da bence Cihan'ı kurtaracak kişi büyük patron olacak. Şu an her anlamda yalnızlığa bürünen Cihan'ın tek şansı artık büyük patron. Cihan kendisini öne çıkarmak için daha da çirkinleşerek ileriye gidecek. Hatta Serhat'a Berrak hakkında imalar yaparak onu daha da sinirlendirmeye çalışacak. Ebru ise Cihan'ın yanında olan tek kişi olacak. Aslında Cihan Ebru'ya dair herhangi bir duygu beslemiyor ve onu sadece kullanıyor. Fakat Ebru'nun zayıflıklarını bilen Cihan onu kendisi için kullanışlı bir maşa haline getirecek. Bu yüzden Ebru ilerleyen bölümlerde ailesi tarafından evden kovulacak. Aynı zamanda Ebru da tıpkı Azra gibi ilerleyen bölümlerde Cihan tarafından şantaja maruz kalacak. Fakat her şeyi anladığında iş işten geçmiş olacak. Peki sizce Kader'in gerçek babası Serhat mı? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.